Lalu selanjutnya tambahkan minyak kayu putih. Saya menggunakan minyak kayu putih caplang ya. Kita campurkan dengan air yang mendidih secukupnya. Lalu selanjutnya kita tutup air mendidih yang sudah kita campuri dengan minyak kayu putih tersebut dengan kain. Mengapa harus ditutup dengan kain? Ini berguna untuk mengurangi resiko air panas atau uap panas mengenai wajah anak kita. Ingat, cara ini harus benar-benar didampingi orang tua dan dilakukan dengan hati-hati agar anak jangan sampai terkena air panas. Lalu selanjutnya, ajak si kecil untuk menghirup uap kurang lebih selama 10 menit atau 15 menit. Lakukan caranya seperti ini, biarkan anak mengira-ngira sendiri jaraknya. Sebab nantinya pun kalau dirasakan anak enak, hidung mampetnya itu longgar, dia akan lebih dekat menghirupnya. Jangan dilakukan anak merasa dipaksa atau tertekan, rayu, bujuk pelan-pelan. Anak saya ini lagi flu dan batuk, hidungnya mampet sehingga susah bernapas ketika tidur. Mata ngantuk tapi susah bernapas sehingga gelisah dan rewel, nangis terus, dan batuk terus. Alhamdulillah, lendirnya sudah banyak keluar ya. Dan kalau dilihat dia udah mulai merasa longgar dan mungkin merasa enak. Kalau sudah dirasanya enak, dia pun akan lebih berani menghirup dan menghisap-hisapnya sendiri secara dekat. Nanti kalau air panasnya udah agak dingin dan uapnya sudah berkurang, bisa kita buka kainnya dan supaya dihirup-hirup langsung sama anak kita ya. Mau dibuka nih ya. Alhamdulillah, setelah diterapi ini anak saya bisa tidur dengan nyenyak dan tidak batuk-batukan lagi dan hidungnya tidak mampet lagi. Ikuti terus videonya sampai selesai. Lihat anak saya alhamdulillah bisa tidur dengan nyaman dan tenang. Buka ya. Gimana dia, ada ngeplong nggak dadanya? Masih sesek nggak? Nggak, enak. Masih mampet nggak hidungnya? Hah? Udah enak? Apa? Enak? Mampet lagi nggak? Nggak mampet. Coba napas. Tuh lendirnya pada keluar tuh.